Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media, dec bidecót asé de Rohingya bái boin beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya, Allaye beggúnore hefazot rakók. Ehónor thaimor modde Amerikar President Donald Trump dui barot búthor modde zitiyóna aiyédde 2025 Januarir modde híba powerore gosí loibo de yíanor fúañtiyóna. Arekkán bicí añárar Rohingyalla de Bormar decólla, decóttalla de héndilla kessú decór manúic ókkol Amerikanor modde resettlement gorí loi zaide hítaralla ekkán bicí ferecanir hóbor. Ziyán niki Amerikanor de insaniyotor hókor dhái ókkole sinta báfonat asé. Ehón Bangladecór ba Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingyare fura duniyar NGO de fura duniyar bútottun sobsete ek lombor modot gorí dibo de Amerika. Amerika ek lombor modot gorí aileyó ehón Donald Trump Republicor hókumotor thaimor modde muúmikká Rohingyalla Amerikanor torfóttun becá becí racon di beidese homi zaibo de yíanor uore sinta. Héndilla Amerikanor torfóttun Rohingya ókkolor de héndilla oinno zaga ókkolottun resettlement gorí third country modde loi zaibo hoilde Rohingyar maa baba yíanor uoreyó becá becí sinta lager buliyó insaniyotor hókor dhaiye báfa sinta gorér. Héndilla Amerikanor President Donald Trumpor hókumotor thaimor modde Republicor hókumotor torfóttun muúmikká Rohingyar uore racon de baár decót loi za héndilla kessú maa baba de asé homi zaibo de héndilla sinta báfonat asé de yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde Republicor hókumotor thaimor modde kessú Rohingyar policy de asé bodoli zaibo de yían sinta báfona gorér. Ar ehónor thaimor modde Donald Trump hókumot muúmikká becá becí búthe ziti faijjé zibáye héndilla Amerikanor de asé diyan parliament asé ekkán de uoror tekkar de ekkán nisor tekkar. Diniyar de asé majority vote fa giyé, ar diniyar de asé Donald Trumpor hókumot de asé ki goríbo, control gorí hókumot gorí zaibo de yíanor fúañtiyóna. Héndilla hás gorí añárar Rohingyalla de asé bicí ferecanir mukabela gorá foribó de yían zana giyé. Hás gorí ziín omanúic 10 lákor uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de hítarar uore de asé asór forit fare buliyó siyasi ókkole sinta gorér de yíanor fúañtiyóna. Héndilla kessú Rohingya ókkolore third country Amerikanor modde resettlement gorí zaibo hoódde program ibár uoreyó ferecanir mukabela gorá foribó. Kiyólla guzori giyé de Amerikanor President Donald Trump e de asé bútholla campaign gorér thaimor modde híba de asé ekkán point de hondilla, añár hókumotor Republicor thaimor modde power ziti fare dóile héndilla ziín niki baár decóttu héndilla refugee ókkol, migration ókkol héndilla asé aná ibár de asé homa felaiyum, ibáre de asé añí anileyó cótkara 30 percent, 40 percent héddur aníbo de. Democratic Joe Biden hókumot thaimor modde becá becí manúic anileyó muúmikká Amerikanor modde kessú policy bodoli zaibo de ibár modde bicí cár luksán añárar Rohingyar uore dabba forit fare de yían zana giyé. Allaye de asé hás gorí añárar Rohingyar uore de asé ziín niki Amerikanottú héndilla becá becí modot ókkol goittó, híinore de asé muúmikká hámica policy uzu tákibálla, Rohingya ókkolore ziín niki third country resettlement normal hálotor modde asé de manúic híinore Amerikanor modde de asé resettlement gorí program goríle ziín niki wafes loi zaibálla sinta goijjíle héndilla maa baba híin de asé successful óibolla. Ar hás gorí Amerikanor torfóttu Rohingyar maa babar uore de asé hámica zendilla age zendilla sáñt di, héndilla muúmikká sáñt dibálla de asé añára hámica dua goríyum, ar Amerikanor hókumotor de asé añárar ferecani ókkol de asé hámica report goríyum ar zanaiyum. Cúkuriya onorar beggúnore. Arkan Times hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share gorí hóbor lla intezar goríya. Onorar beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte dua. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif.